Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So for uh, Now I begin uh, I want to continue uh, The uh, uh, The talk uh, The talk or lectures About the temperature measurement uh, Last time uh, uh, This morning um, I have to stop uh, my presentation because I have Another commitment and also we have uh, uh, Some technical issues uh, During my uh, apa nama uh, my life but anyway uh, uh, I'm going to continue uh, with the part 3 of the temperature measurement okay uh, but I'm going to continue I'm going to start back uh, at the uh, apa nama uh, example for the thermo thermocouple so I'm going to I'm going to re, uh, revisit on the example uh, about the thermocouple So uh, consider that we have a thermocouple, as uh, stated in the slide. Uh, you can see in the slide uh, that we have um, uh, one uh, measuring junction at T1, and uh, the T2, uh, the second measuring junction is uh, in the ice bath. Okay, in the ice bath, uh, which is we know that it's a zero degree, and then uh, that the end of That two uh, point here uh, connected to the potentiometer. Okay, so this is actually the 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 structure of the uh, thermocouple. Okay, uh, so uh, uh, consider that this the structure of thermocouple is uh, we try to measure uh, some some body. Okay, so some area. So we put the T one uh, junction into the measuring point. And then uh, according to the example, uh, what we can see at the potentiometer, we can see the EMF value is nine point six millivolt. Okay. So what does that mean? So what is referred to the uh, uh, value of temperature uh, as what I mentioned just now? Uh, if we use A computer or specific uh, thermocouple they, they always come with their own um, reader so they automatically can read we just only put uh, what type of uh, thermocouple j e or whatever for example this one is j J type just put the uh, type of uh, thermocouple and then they automatically can convert the, base, the value of emf into the temperature but this is just for um, uh, for us to know what is the background calculation behind it so as, uh, as I mentioned just uh, in the previous uh, lecture that um, all the junction all the uh, thermocouple with any, with any type they come up with the table. The manufacturer already come up, the manufacturer will come up with their own table uh, to map the MF with the temperature. So um, for this kind of uh, thermocouple they have their own uh, uh, table so this is the table okay. Uh, okay um so if the potential shows the value of is 9 .9, millivolts, so what is the temperature so first thing i have to um i want to make you to clear that um sorry i want you to clear that actually the value of emf that where's my pen So the value of um, the value of Mf that we find uh, we uh, we got here that's actually is referring to the uh, junction or uh, reference. Uh, Zero degree Celsius, okay. So, um, so for this one, zero degree to the T one. So D, so uh, it come out with a value of um, EMF nine point six six nine millivolt, okay. So this is what we have to be clear. We have we have to be clear that uh, actually it's measuring from the reference, K okay. So this is what the what what the value that we get, and then we then we go to the uh, uh, table. So table is referring to T at zero to T one. So nine point six six nine millivolt. So. So sorry, EMF. So EMF zero to T one is nine point uh, six eight nine millivolt. So so we go to the this value here. So it is here. Then now we now we know the value for T is actually equal to one hundred and eighty degrees C. Now, uh, that's quite straightforward. That's what that's uh, that is uh, quite straightforward. Um, now, if we have, if we change uh, the reference junction, instead of we use a uh, zero degree, we change with something else, which is like uh, thirty degrees Celsius, uh, room temperature. Okay, so what happened? So how to, how to calculate the T one? Okay, now. Where's the example? So, I bring back you the example. Example, the second example. We use, we use, so which is, we use the same uh, junction. We measuring the same point which is a uh, uh, 180 degree uh, T1. But now we change the value for uh, the uh, the reference. Okay, the reference, the T2. We put the reference at 30 degree. So, now, it produced the EMF 8.132. So, what can we understand here? So, the EMF, the EMF is produced actually from, because the reference is 30 degree, to the T1. T1, we know T1 is 180 degree. But, we just put the T1 here. So, equal to, Equal to eight point sorry eight point one three two millivolt. sorry my my writing is bad, so bad quite bad. Okay. So this is actually EMF from reference to T into T one. Okay. So uh so um What is actually the temperature? What temperature? Okay, I did actually uh, avoid avoid this question because this question actually we already know the answer. The answer is one hundred eighty degree. But I just we want to understand the information here. So now, eight point uh, one three two is one one three two millivolt is actually the M F from thirty degree to T one. Okay, So we know that EMF from zero to T one is nine point nine six six nine So there's one more EMF actually, which is the EMF from um, zero to thirty. I think this is actually the, the thing that we have to find out. What is the MF for uh, zero to thirty? Okay, so uh, so using the law of intermediate temperature. Okay, if you remember we have two circuit, one circuit from zero to thirty, and one circuit from thirty to T one. So if combine together, we can find. We just can add add like this. okay so 0 to 30 is we don't know okay we don't know then um, we know that 0 to, to T1 is 9.669 millivolt and then uh, it is 0 to uh, T uh, uh, T1 is 8.132 so So, what is the value for uh, EMF 0 to 30? It's actually just uh, uh, minus. Uh. So, EMF uh, 0 to 30 is actually uh, EMF uh, 0 to T1 minus EMF. uh the t 2 t1 so and then uh, we got a value is 1.5 three seven okay so uh, whenever we get this value actually uh it's actually a value for uh, um, uh, zero to 30 lah. So 0 to 30 This one lah So 1.537 So, uh, that's we, sorry, dia terlampau laju dia punya, saya punya slide ke depan. So, itulah dia. So, nanti kita akan tengok lagi contoh lain uh, dengan menggunakan, saya, saya ingat contoh ni dia tak apa nak jelas sangat. Nanti kita akan tengok uh, another example. Uh, regarding di uh, termokapal. The okay, now uh, for termokapil the just now I just move very quick, but termokapil just uh, just a pile of thermocouple <laughs> which is we have a multiple junction of thermocouple uh, Just uh, it just for amplification, amplification uh, in the circuit. Uh, it doesn't matter. Uh, the most important is actually uh, just they are the same thermocouple cuma di amplified je lah. Okay, saya takkan pergi lebih lanjut. Awak oh, baca sendiri lah eh, benda ni. So, the mock. More... So, selalu dia jadi laju gitu. Saya pakai slide. Okay, saya pakai mouse senang sikit. Okay, so if we have N tomo couple, so it become um, amplified lah. According to number of uh, number of uh, junction tu lah. Okay. But, uh, now I'm going to move to the uh, next uh, methods of temperature measurement which is the radiation method kita ada kat ni kita tiga tiga yang kita akan bincangkan dalam ni okay, pertama uh, pyrometer satu lagi radiation meter lah yang satu lagi optical fiber uh, thermometer so tiga tiga tiga, tiga dah. Uh, seperti yang saya dah maklumkan I have mentioned uh, just now which is uh, radiation is non-contact non-contact uh, measurement uh, so it have its own benefits if non-contact Uh, but it also have uh, their own uh, disadvantage. But never mind. We uh, we also usually when we do measurement, we only take the advantage lah. Uh, yang disadvantage tak, kita kalau kita tahu dia tak berguna, tak ada kelebihan untuk kita punya measurement, kita jangan pakai yang tu. Kita hanya pakai measurement tu if we know that it give the advantage to whatever method, whatever things that we want to measure lah. Uh, contohnya ada keadaan yang kita memang tak boleh nak sentuh Uh, pemukaan itu Disebabkan oleh terlalu panas ke Ataupun is too far away ke And then non-contact method is Suitable lah ha? Tapi kita kena aware dengan dia punya uh, Disadvantage dia Okay uh, For example lah Dia bincang kat, kat sini Dia ada statement kat sini Dia kata high temperature uh, Biasanya Thermometer tu dia akan melt lah Dia punya pemukaan Sebab dia based on material kan Material ni dia ada melting point dia So Kalau dah terlampau tinggi suhu dia So, dia melt lah uh, So, dia melt. So, that's why uh, non-contact is very very suitable. So, yang saya sebut tadi, yang yang thermocouple tadi kan dia cakap sampai Tiga 3000 boleh tapi kena pakai insulation lah. Tapi insulation pun saya tak ingat dia mungkin ada kelemahan lah mungkin dia boleh cepat cair pada suhu yang tinggi sangat sebab dia apa-apa oh, material pun kalau kita letak je uh, dia akan, uh, kalau tempat tak buat panas, dia akan terdedah kepada melting lah Uh, kecairan. That's why uh, kalau temu couple 1000 lebih 1000 jatuh okay lagi depend on the material. Tapi nak nak paling bagus kita pakai yang non contact, non contact. Boleh tak rosak a uh, thermometer tu. Uh, so eh uh, itulah diperkenankan dengan radiation method, non contact ni. Uh, so untuk non contact uh, temperature ni a uh, dia punya kegunaan dia bila kita, saya sebut tadi lah, dia tak uh, pada keadaan high temperature, very, very high temperature. Lepas tu, uh, dia punya uh, average temperature dia tu, kita anggap lah dia uniform dekat semua bahagian. So, kita tembak satu tempat dia, kita tengok satu tempat dia, kita, kita anggap dia mewakili keseruhan. Uh, yang satu lagi ialah dia tak boleh, of course dia kita tak boleh pergi dekat dengan dia lah. So that's why kita nak kita have we need to have a non-contact uh, the thermometer, uh, okay? Okay. So sebut radiation ni mana kita kita based on radiation kita uh, something that radiates ataupun a, uh, emitted from the surface that we want to measure. For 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 this case, uh, of course dia punya emission dia ialah electromagnetic wave lah uh, electromagnetic wave. Uh, uh, bila kita sebut electromagnetic wave ni uh, cahaya lah cahaya lah electromagnetic eh. cahaya tu sebenarnya electromagnetic dan cahaya tu foton lah foton zarah atau cahaya tu lah foton so foton ni bila dia terbebas daripada permukaan dia akan dia, dia, akan pergi dia akan bergerak ke arah kita dan dia akan interact dengan uh, sensor lah a few sensors yang yang sensor yang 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 boleh digunakan lah untuk kita nak yang penting yang sensor tu mesti boleh, boleh interact dengan foton foton yang terbebas daripada permukaan uh, tempat yang kita nak measure tu Okay tapi dia punya uh, electromagnetic wave yang keluar tu dia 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 dalam bentuk tenaga tenaga tu perbezaan dia dalam bentuk uh, wavelength wave wave dia, dia dia sebut electromagnetic wave ni wave lah dia perbezaan dia nak sebut amplitude, amplitude okey, amplitude mungkin kita boleh nampak amplitude dia tapi yang paling jelas ni ialah ke, sebab amplitude ni density ya, density density ni kepadatan, kepadatan uh, cahaya yang yang keluar tu tapi nilai suhu tu ditentukan oleh spectrum tu, spectrum radiation tu hmm. maknanya uh, ni saya kena ajar wave lah, tapi tak apalah, uh, you, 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 alert dulu perkataan spectrum tu Spektrum wave tu yang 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 menentukan nilai uh, suhu itu. Okey. so kita ada beberapa beberapa benda. Uh, Okey, teng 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 tengok ni dulu. Uh, we look at this uh, spektrum tu sebab sebab nilai perbezaan spektrum yang memberikan bacaan uh, dia punya apa nama uh, suhu tu. So tengok kat sini eh, untuk thermal radiation. Uh, dia punya uh, spektrum dia pada lebih kurang dalam uh, 0.1 uh, mikrometer okay, sehingga uh, 100 mikrometer uh, itu dia punya uh, range uh, range of spectrum jelah okey ni sini ke sini untuk yang radiation yang thermal yang thermal yang yang, yang disebabkan oleh uh, suhu so spectrum dia pada eh uh, bahagian itulah. So nanti kalau kita nak beli, kita nak buat uh, nak, nak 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 tengok, nak measure, kita hanya pilih uh, alat pengukuran yang hanya boleh tengok pada spektrum ini saja. Sebab luar pada tu kita kira uh, bukan thermal radiation lah. Uh, mungkin boleh. Kadang-kadang thermal radiation tu kalau yang nampak jelas the thermal yang keluar tu kalau jarak yang dekat uh, dia akan maintain pada thermal radiation tu. Uh, tapi kalau di luar pada tu Dia akan berubah kepada bentuk lain Dia akan berubah jadi bentuk microwave Contoh kalau terlampau jauh Yang terlampau, terlampau jauh Contohnya bintang-bintang Dia terlampau jauh daripada kita Dia terlampau jauh Jadi bila dia dia travel tu Mula-mula dia, ter, dia dia keluar dalam bentuk thermal Thermal radiation Tapi sebab dia terlampau jauh tu So dia punya wave tu Makin lama makin Makin menjarak Makin besar Dia berubah kepada microwave Dia berubah daripada thermal radiation kepada microwave. So yang kita yang kita, contohnya kalau bintang yang jauh ah. So yang kita terima ni sebenarnya dalam bentuk microwave. Dalam bentuk microwave. Sebenarnya dia lah bila yang asal yang, yang asalnya yang dia terbebas daripada permukaan bintang ataupun galaksi yang jauh-jauh yang, too far away, asalnya dia ialah uh, dia punya dalam bentuk thermal radiation tapi bila sampai kita dalam bentuk microwave. Okey. Ah. Uh. Okey, uh. so Uh, kalau dia uh, itu kalau dia terlampau jauh lah tapi uh, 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 kalau dia dekat tapi kalau dia dekat lagi dia akan jadi dalam bentuk ultraviolet x-rays uh, gamma rays uh. tapi biasanya kalau yang visible dia kita tengok, tengok yang visible lah sebab thermal radiation ni dia lebih pada dia nampak dia masih lagi kita nampak uh, masih lagi kita nampak sebab dia fall under di uh, visible visible punya spektrum tu boleh nampak lagi uh, perubahan warna tu tu boleh nampak ok ni warna Contohnya kalau uh, uh, kita buka gas kan, gas uh, kat dapur tu kan, ada yang warna kuning, ada yang warna biru kan, terkadang uh, kalau tu kita dah tahu kita boleh kita boleh agak suhu dia. So kalau ikut skrin yang paling panas, yang paling panas dia dia kalau uh, kalau yang paling kurang panas ialah yang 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 yang, yang jauh lah kan. Seperti ni saya tunjuk contoh tadi bintang kan bintang yang memberi, memberikan uh, kepanasan tu bila sampai kat kita kan dia kurang panas so asalnya thermal radiation so sampai kita kat dalam bentuk microwave so dia dah uh, panjang gelombang dia dah makin besar so the more the, the bigger the the wavelength the temperature become more uh, uh, i mean uh, the lower the temperature is lower the temperature is lower at the longer wavelength So kalau kes ini uh, red kalau kita nampak warna merah, this sebenarnya lebih rendah suhu dia uh, berbanding dengan uh, warna violet. So violet is higher temperature because this the the wavelength is shorter. Uh, so itu uh, uh, ingat aki dia, shorter the wavelength the hotter the uh, the, the surface lah. Okay. Uh, through uh, if we measure through our eyes huh? Okay Okey. Faham um, ah? Eh? So kalau tengok kalau cahaya dekat atas atas penunu penunu ah, bansen ke ataupun uh, uh, apa api dekat dapur tu, kalau warna kuning, okey warna kuning dia kurang panas. Kalau dia biru, ha, uh, then dia very very hot. Ya. Okay. Tengok sini ya. Eh? Yellow kat situ. So dia agak besar wavelength dia ni. So this is the longer wavelength. Ni shorter wavelength lah kan. So Blue is shorter wavelength than yellow, so blue is very very hot, very, very uh, high the pressure. So kalau tengok kalau kita tengok matahari, kita tengok bintang, kita tengok bintang, so nampak dia warna kuning, so it fall under uh, it's not that hot compared to the if you see that stars that colour the blue colour, so blue colour means very very hot. And then if you if you look at there some um, uh, uh, stars or uh, I mean stars, if a red color. So maybe either it's because of it is so far away, or it's actually not really, not really hot. Okay, so that's the thing. That's the thing. Uh, we, we, if you want to, if you want to um, translate the color into the uh, the temperature. Okay. Now, uh, now we go to the uh, pyrometry concept. So Uh, for the primary concept, uh, all body, all all kind of body, dia akan membebaskan. Uh, sebenarnya kalau dia kalau dia absolute zero, there's no no energy, there's no energy, dia tak ada energy. Sepatutnya Kelvin tu absolute zero tu, sebenarnya tak ada energy. Uh, kalau dia lower than uh, zero, which is dia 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 menyedut, dia, menye dia energy pula. Huh. Tapi kalau dia at zero, at zero uh, absolute zero temperature, dia tidak membebaskan tenaga so dia tak aktif maksud tak aktif tu maksudnya atom tu atom dalam dia st st uh, stay still stay still tidak bergerak apa-apa there's no movement uh. so is uh, this is zero uh, temperature for that particular uh, materials or surface so kalau dia le lebih satu uh, let's say satu kelvin okay satu uh, uh, satu satu degree lebih and then it start membebaskan air, energy it start membebaskan uh, some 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 sort of energy mungkin tak banyak mungkin dia sikit dia tapi dia ada membebaskan energy uh, so bila dia bebaskan energy tu and then that one lah kita nak sedut kita nak uh, tangkap supaya kita boleh tengok tak mana dia punya uh, uh, tenaga dia tapi of course lah kalau kalau satu kalau satu degree kenaikan tu kita pakai konsep pyrometer memang susah nak, nak, nak tangkap energi dia. Ha. Uh, lagipun kalau dah satu degree tu bukan panas pun. Kita boleh sentuh dia. Kita letak lah termometer, uh, RTD ke termometer, ke. Uh, so, tapi kalau macam uh, material yang sangat panas macam steel, steel kalau dia uh, steel ni uh, if, if it is uh, about 550 degree degree C, degree Celsius dia akan glow, akan glow so glow so that that glowing because of uh, the amount of energy that that emitted from from the surface tu dia so much so dapat glow so bila lagi tinggi above than 150 above than that 600 700 dia lagi lagi bright lagi bright lagi intense mana amplitude lagi besar tapi kita tengok kita bukan nak tengok pada amplitude dia intensity dia kita tengok pada spectrum color dia Then, we can uh, we can uh, uh, differentiate ataupun kita boleh uh, Tentukan dia punya suhu dia atau spektrum dia so itu konsep pyrometry ya pyrometry maknanya any object dia akan membakar tenaga dan dia akan glow dia akan nampak perubahan warna dia tu uh, and then, kita akan tengok uh, dia punya uh, uh, suhu lah ha. so biasanya dia akan daripada uh, merah kan biasa kalau besi kan bila kita panah kan dia start merah dulu dekat start kan Start merah dulu lama-lama dia makin kuning kan dia kuning lama-lama makin kuning lama-lama dia jadi putih ha bila sampai nak tep, uh, suhu dia cair tu dia putih dulu ha, bila putih dia start nak jadi lembek lah dia cair so itu uh, berlaku dekat steel lah dekat steel dekat uh, besi ha. Uh. so so that changes of visible light tu kita, kita kita ukur lah kita tengok kita gunakan uh, spectrum spectrometer nak, nak, tengok uh, dia punya suhu dia lah. Okay, ini ni sebenarnya yang yang um, ada kawan saya dulu masa saya buat, buat master uh, saya belajar master di, di UKM dulu. Saya ada, ada, kawan saya dari Iraq. Uh, dia kata one of the teknologi dia ada untuk pemprosesan besi. Uh, dia dapat kenal pasti suhu dengan menggunakan warna warna suhu tu dia tak payah pakai uh, termometer apa-apa dia just tengok warna uh, contoh kalau steel dia panaskan steel tengok uh, dah sampai suhu, suhu. tengok kala gini kala-kala yang macam ni ah uh, ni dah suhu berapa dia boleh terus predict uh, suhu berapa ah uh, tu kawan saya kat Iraq lah dia kata tu teknologi-teknologi yang dia ada dia mengenali uh, suhu suatu proses pembakaran Lepasanya, dia ada buat um, Proses pembentukan besi lah So bila dia tengok dia dia masuk dalam relau Masuk dalam oven uh, Relau lah biasanya relau uh, And then um, Dia tengok, dia tengok cermin tu warna apa ada Cukup suhu dia dia keluarkan dia bentukkan Sebab bila besi ni bila cukup suhu dia Dia akan lembut lah bila dia bentukkan So uh, uh, Itu teknologi yang dia ada lah Dia cerita kat saya lah So I think it's very interesting lah uh, Because the the accuracy of measurement through uh, the uh, apa, visible visible uh, light tu Daripada besi tu katanya accuracy dia very very low uh, below than 10% I, saya tak saya tak tahu lah saya tak tahu kebenarannya tapi uh, it can be done it can be kalau kata below than 10% it can be uh, because of uh, yeah uh, we can see a very distinct uh, different colours tu sebenarnya uh, some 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 of, some of us have a very very good in term of looking at relationship between colours so maybe there is someone that uh, they can different uh, between colours and then they can uh, predict the uh, temperature uh, based on the colour uh, but as it is a pyrometry py concept lah uh, based on the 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 wavelength the the change of uh, visible light uh, the change of wavelength uh. so itu satu konsep lah pyrometer Konsep yang kedua ialah uh, konsep radiation detector. Radiation detector ni uh, so tadi kita tengok pada cahaya wavelength ah. So uh, radiation uh, radiation detector pula kita just uh, point point dia punya kita punya radiation uh, uh, detector tu. Nanti suhu akan masuk uh, just high temperature the, the radiation from the surface comes into the uh, that, that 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 probe yang sedut uh, radiation energy tu and then dia akan kat uh, tengok sini ya so it can it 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 um it focus it focus the so so the, the energy come from here so so it go to the lens so lens will focus and then it will uh heat up okay heat up this uh maybe uh, another secondary te temperature sensor maybe thermopile uh, thermocouple i mean uh, thermistor or i uh, mean thermistor maybe uh, So uh, This is actually the radiation method lah So dia, dia just tengok pada radiation tu Dia sedut Dia bukan sedut lah tak sedut pun Dia serap lah Dia dia dia, dia, dia tahan je uh, Tunggu je radiation tu masuk Dan dia fokuskan radiation tu pada satu point, mana point Yang mana point tu Dia letakkan sensor temperature sensor So itu cara dia nak um, uh, Ukur Temperature tu lah so Dia akan ada beberapa calibration lah ha? Ha, Ini uh, quite straightforward lah Kita boleh uh, Kita boleh itu mana kita ukur, dia non contact tapi dia still uh, based on the flux yang keluar ataupun apa energy yang keluar radiation energy tu yang keluar daripada straight away from the surface Okay so um satu lagi selain daripada kita gunakan uh, focus uh, the, the focus of the uh, using the lens to focuskan energy tu dia juga pakai a uh, uh, semi karakter lah, semi karakter yang mana uh, sebab yang yang terbebas daripada uh, the surface of the uh, materials ataupun body yang that we want to measure tu, dia akan bebas dia akan radiate energy which is uh, uh, the the, the um, energy energy dalam bentuk foton lah, foton, the foton tu, yang yeah. foton ni foton ialah is a massless massless energy. Uh, satu packet of energy yang tidak ada mass, dia datang, dia pergi dat datang straight to the uh, radiator radi radiation detector tu, uh, radiation detector, uh, saya. Radiation detector tu go straight away, and then there is a some some mechanism inside the uh, radiation detector tu that can um, apa nama uh, capture that photon, uh, photon yang masuk tu, and convert into energy uh, another, another form of energy which is uh, temperature lah. Uh, so yang ni dia memang dia directly dia directly capture that foton lah. Uh, so kalau case yang ni yang kalau dalam slide ni dia gunakan elektron lah. Ah uh, mana elektron tu dia dia mana dia interact dengan foton uh, and then foton tu akan menghasilkan akan interact dengan uh, whatever mechanism dalam tu dia akan menghasilkan elektron motion. So of course bila kita ada electron motion dia akan menyebabkan ada pengaliran elektrik lah elektrik uh, voltage so bila voltage ni ada maknanya of course dia akan ada aliran voltage so kita akan dapat tengok uh, some sort like uh, EMF lah terbebas uh, tapi disebabkan oleh um, uh, disebabkan oleh foton uh, tu datang interact dengan satu mekanisme di dalam radiator tu uh, which is uh, kalau kat sini uh, satu some, some, sort of semiconductor lah ah PMP junction semiconductor whateverlah tapi ikut semiconductor semiconductor ni memang dia very sensitive pada photon photon yang terbebas. Tu okey dah kedua lah. Pertama tadi untuk radiation tadi, pertama diguna pakai, dia guna pakai di lens, lens mana dia dia just focus the uh, the heat into one particular point and then point tu kita measure dengan a uh, uh, thermistor. Satu lagi ialah kita um, kita capture that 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 photon energy tu dengan menggunakan a uh, Uh, some sort of semiconductor conductor uh, semiconductor conductor uh, materials lah uh, yang boleh convert that photon into uh, electrical energy lah. okay. uh, so tu dua kaedah untuk radiation uh, radiation uh, detector okay. so banyak lah kaedah sebenarnya uh, so ni so untuk measurement sebanyak so, banyaklah. Jadi, kita ada pyrometer kita ada radiation radiometer pyrometer satu lagi optical fiber thermometer. Ha ni ni saya punya uh, PhD saya. Uh, optical fiber thermometer. Ha, tapi, tapi yang tu tak, dalam nota ni tak banyak cerita. Tapi mungkin kalau you nak belajar master, ah ha, you, can, you boleh jumpa saya lah. Tak akan cerita sikit-sikit lah dalam ni. Uh, so uh, radiometer simplest form lah. Labah kita ada radiometer tu kita just probe macam macam probe ah. Kita halakan dekat tempat yang kita nak measure tu. Macam tadi lah dia just receive the information, receive the heat and then um, convert into uh, electrical signal uh, ok lepas tu kalau pyrometer just uh, kita identify um, uh, dia punya surface lah dengan menggunakan uh, mungkin optical uh, mungkin gunakan kita uh, ambil gambar lah kita ambil gambar, Mesti ambil gambar. ataupun kita pakai uh, kita pakai Uh, spectrum analyzer. Uh, dia kita boleh uh, kita boleh uh, capture gambar tu and then kita gunakan spectrum analyzer untuk untuk, um, analyze the spectrum daripada uh, itulah daripada uh, light yang yang tak datang tu. Uh, biasa optical pyrometer ni uh, ialah kalau objek tu jauh ke uh, dalam relau ke yang tak boleh nak sentuh ke dia pakai optical pyrometer lah. So uh, tapi dia ada noise lah, dia ada noise sebab kita tak sebab kita beranggapan surface yang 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 glow tu, uh, steel yang glow tu kita anggap satu color je yang keluar. Sebenarnya dia keluar dalam bentuk uh, spectrum warna yang broadband juga, bukan single, band dia. Mungkin bukan semata-mata warna merah saja yang keluar. Mungkin dia ada gabungan sedikit dengan warna kuning. So dia akan ada noise. So kita kena tengok lah. Ini kuning ke merah. So Eh, mungkin ada gabungan, so kalau kita boleh uh, eliminate some, that Noise, spectrum noise, and then kita akan dapat ketepatan yang lebih tinggi lah uh, Itu kelemahan lah, itu kelemahan lah parameter ni uh, uh, Kemungkinan akan ada noise sebab Sorry Perbezaan warna tu dia Kita pun Kalau kita rely dengan mata kita, susah lah nak beza kan Tapi kalau kita ada alat dia, memang kita boleh Kita boleh map lah, kita boleh map uh, spectrum dia Jadi dia Macam ni lah uh, Kau kita boleh map kan, spectrum dia kan Ni kalau ni, ni intensity intensity ini adalah wavelength wavelength of light dalam bentuk a uh, mungkin uh, dalam bentuk micrometer a uh, device of light so mungkin dia akan jadi macam ni a uh, dia akan dia, dia keluar je nampak macam tu a uh, okey ada ada 2 3 lah 2, 3 peak uh, so satu peak tu mewakili satu satu warna a uh, so mungkin akan ada 2 3 peak lah a uh, yang kita akan tengok a uh, mungkin peak ni peak warna merah ni peak ni a uh, Uh, sorry, uh, merah yang paling, yang paling uh, ni So merah kat sini lah merah. So red uh, So ni uh, mungkin uh, yellow huh? uh, Ni blue So uh, kita akan dapat Pik-pik macam ni lah so, Kalau uh, blue, uh, berapa suhu dia uh, So kita boleh relate lah, kalau kita tengok machine boleh lah Tapi kalau kita gunakan mata kasar kita memang Tak boleh nak differentiate lah of course It's quite difficult to differentiate Itu uh, kelemahan dia lah kelemahan dia. Tapi kelebihan dia, kita boleh measure a far object, eh? far object, further object from from distance, um, like sun, uh, galaxy, or uh, um, planets, or whatever lah. Okay, so, ah, uh, itulah ah uh, di mana saya sebut lah. Tapi itulah ni yang saya ni yang saya masuk tadi. Ha, asal itu very. ah. Uh, Uh, skill of user uh, sebab kita tengok masa kasar kan dia very very this kalau kita gunakan alat lah special alat lah memang kita boleh uh, dapat ni lah dapat dapat tengok uh, beza dia right uh, so ni dah detail dia lah ni detail dia lah uh, saya tak awak tengok sila detailnya tapi konsep dia macam tu lah dia lah, macam tu dia uh, kita hanya tengok uh, dia punya uh, spektrum dia Ini adalah uh, optical fiber thermometer. Uh, yang ni ni uh, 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 dia ah uh, saya tak pasti dah yang ni uh, mungkin saya boleh betulkan sikit uh, dia punya uh, penerangan kat sini. Tapi uh, kalau optical fiber thermometer ni sebenarnya ialah uh, based on uh, dia punya dia ada satu uh, kawasan sini yang convert yang convert yang convert energy into um light ya itu light light uh, optical energy lah optical energy. Uh, so dia akan tapi uh, lepas dia convert sini dia akan move di dalam uh, optical fiber dia akan pergilah ke mana-mana yang dia nak sebab kalau kalau kita tengok konsep pyrometer tadi kan kita based on kita tengok dia kan tapi kalau case uh, optical fiber thermometer ni dia punya uh, energy energy tu energy of uh, any, dia punya light, dia punya heat tu yang dia tangkap tu dia akan dia akan bertukar kepada bentuk energi yang akan bergerak di dalam optical fiber. Ha, dia akan bergerak optical fiber. Dia akan bergerak sehinggalah kepada uh, receiver lah, receiver. Dia non contact juga. Okey non contact. Masa-masa kita memang letakkan benda ni dalam uh, di dalam Uh, tempat kita nak measure, lah. contoh kalau engine engine lah, tapi uh, heat tu akan bergerak sepanjang-panjang fiber tu, dalam tu sampai kepada receiver uh, so uh, detail of it uh, macam saya sebut tadi lah, ni macam saya punya uh, saya punya uh, PhD saya uh, tapi uh, konsep dia macam tu lah cuma, uh, cuma kita nak fokus kat sini lah, dia punya uh, dia boleh dapat 300 hingga 1900 degree C sebab optical fiber ni dia satu sejenis uh, uh, bahan yang tahan suhu lah uh, tahan suhu lah okay. jadi so, dia boleh pergi pada suhu yang tinggi baik uh, ada lagi uh, konsep lain optical fiber thermometer ni uh, seperti mana seperti uh, FBG fiber Bragg grating sensor uh, ada lagi banyak lagi kadang-kadang lain tapi yang saya punya ialah kadang fiber Bragg grating sensor Nanti saya akan, uh, tak apalah yang ni uh, advance punya uh, knowledge lah, tak apalah. Yang tu saya tak akan masuk lah, uh, tak apa-apa penting kepala. Uh, yang penting, uh, you, you kuasai, you, you dapat uh, gambaran bahawa there is uh, a few methods that we can use for temperature measurement which is uh, daripada awal tadi, daripada awal yang kita sebut tu uh, non-electrical based uh, uh, temperature measurement electrical based Lepas tu kita ada non contact, non contact, non contact based uh, temperature measurement. So each measurement dia ada dia ada teknik-teknik uh, dia pula. Dan ada contoh-contoh dia. Saya ada discuss dalam dalam kelas uh, about all the the uh, the examples. So hopefully you can um, you can understand all lah. Huh? Uh, okay. Uh, okay, saya rasa uh, setakat saja penerangan saya berkenaan part 3 ni. Uh, kita digepak untuk temperature measurement saja. It's quite long uh, because of why uh, this is a very quite long um, uh, topic. Eh? Because of temperature measurement is very important in engineering, uh, and temperature temperature measurement is also very important to be to bidan. Be eh? Temperature measurement sebab kita nak buat proses apa uh, nak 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 buat nak masak pun kita kena huh, measure temperature. Kalau tak nanti hangit lah apalah tak cukup lah masak lah terlebih masak tu kalau masak lah apa lagi saya sebut tadi yang kita saya sebut tu yang dalam uh, uh, pembuatan pengecat kereta kan so dia ada oven oven nak nak, nak kering apa nak masak cat tu supaya melekat kat body tu pun perlukan kawalan suhu yang yang sangat sangat uh, detail yang sangat sangat peka dengan perbahan so banyaklah dalam industri sangat-sangat banyak benda yang perlukan temperature measurement untuk control untuk monitoring dan sebagainya so that's why uh, banyak yang kita discuss contoh-contoh temperature measurement yang perlulah uh, so saya berhenti cakap tu uh, nanti kita akan we will continue with the next topic uh, uh, soon, very very soon uh, I think uh, on next Monday or just uh, maybe on the weekend I try to make some video, uh, and then uh, uh, at the same time uh, in our lab uh, on Wednesday, we will continue with the uh, our virtual instrumentation using this uh, Lab. So see you soon on the uh, laboratory session. So thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I will stop this uh, streaming. Thank you very much.